يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى، أما بعد. Тахан дувцаргда вай иман дилла болаш болча наха, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа уж ялсмале бахачул тӀехьагӀа царна хургдолаш дола ниӀматаш. Царех чӀоагӀа дар да Ӏаламнаха хьоадаь, хӀана аьлча цунга хьадаьхка хьадисаш, Къуръан аяташ дукха долаш дар. Лакха волча АллахӀ ялсмале чу бӀаргагур царна. Цул дикагӀа долаш, цул мерзагӀа долаш, цул чам болаш хӀама гургдац царна кхы. Шоайла кхы аж доахаш, иман дилла болаш бола нах, тахан кӀалхарбаьнна нах ма бий уж, ялсмале чу уж нийсбенначул тӀехьагӀа. Шоайла кхы аж доахаш хургба йоах уж нах, лакха волча АллахӀ гургва вайна тахан, яхаш. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, лакха волча АллахӀ бӀаргагургва шоана кхоана къематдийнахьа, берригаш шо ялсмале дахачул тӀехьагӀа, из дӀа бутт бӀаргагорах тара. Бутт йиттлагӀа йолча сайре хиннай из беттах. То есть юкъера ха я-кх из. Вайнаьха аьлча, бутт эшаш этта йолча ха оал цох. Полнолуние я-кх из, эрсий аьлча. Цу тайпара хӀама. Цудухьа эггара дика долаш дола хьал из хургда, сакъердам болаш дола хьал, иман дилла болаш болча наьха, уж ялсмале бахачул тӀехьагӀа. Лакха волча АллахӀа фу йоах цу хьакъехьа? Далил ма дий из хӀара дӀа мел оалача хӀаман тӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Суратул-Къиямахь да из. Къематди дувцаш долаш дола сурат. Цу чу хьоадаь лоацца долаш дола ши аят да уж, лакха волча АллахӀа. وجوه يومئذ ناضرة. Цу дийнахьа иман дилла болаш бола нах бий, кӀалхарбаьнна болаш бола нах, ялсмале баха болаш бола нах, цар юхьмараш лепаш хургья хьона йоах. Лепаш сенца хургья уж? ГӀадбахарца. ГӀадваха саг хьона бӀаргавайча, сол чӀоагӀа цун гӀадвахара хье гӀадвода-кх хьо, цунна дӀабӀарахьежача, приятно ва хьона саг, сол чӀоагӀа из велам дар. Иштта шийга бала кхаьча, хало кхаьча волча сага, из мел чӀоагӀа хоза сибат долаш саг вале, хала хет-кх хьона. Иштта хьахала да вай эмоцеш йолаш. Цу дийнахьа иштта гургба хьона уж йоах, цар юхьмараш сийрдаьнна йолаш, лепаш йолаш, къаьга йолаш, гӀадъяха йолаш. إلى ربها ناظرة. Шоай Даьлага йирза хьежаш йолаш. Укх аято хьахет лакха волча АллахӀа иман дилла болаш болча наха къематдийнахьа уж ялсмале бахачул тӀехьагӀа царна гургволаш хилар. Массахана гургва царна из. Массахана гургва из. ХӀана аьлча, даим цӀена хургдолаш дола совгӀат да из царна. Ялсмале чу хургдолаш дола. Цудухьа цхьаькха аятагахьа: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة, йоах. Уж дика хӀамаш леладаь болаш бола нах бий, цӀена Ӏамал яь болаш бола нах. Пайда дац саго со иман дилла ва аьлча, цо дика Ӏамал хьа ца йой. Дика Ӏамал яхар бусалба наха гӀо деш накъавоалаш саг ва из. Бусалба наха накъавоалаш саг ва из. Накъавалар совгӀа, бусалба наха гӀо деш саг ва из. ТӀаккха дуккха бусалба нах кӀалхарбоахаш вола саг ва из. Из ва из أحسن الحسنى яхаш цига вувцаш вар. وزيادة, цунна совдоаккхаргда йоах. Иштта из ялсмаленаш хьаенна, уж паргӀатонаш хьаенна из волча хана, кхы укхул чӀоагӀа хӀама хургдий хьогӀ сона аьнна, цунна хетаденнача хана дайтаргда цунна из Дала бӀарг. Цудухьа цхьа хӀаманца гӀадбовлаш хургба уж дукхагӀа. ХӀана аьлча, хьурул-Ӏайн мехкарий ма бий кийчбаь ялсмале чу. Вайна, вай хьаькъалаш хьалоаца доацаш дола хӀамаш ма дий цу ялсмале чу кийчдаь. Хетоаталуш дӀадолхаш, укхаза хьакхайдачул тӀехьагӀа цхьа чам болаш, дӀа-хьа хьакхайдача кхы болаш бола чам болаш. ВаллахӀи, вайна довзаш дола, вайна ца довзаш дола цӀераш яха, ца яха сомаш ма дий цу чу. ТӀаккха цу тайпара долаш дола хӀамаш долаш хье, цул чӀоагӀа хетаргда лакха волча АллахӀ бӀаргагор цу наха. Цудухьа лакха волча АллахӀа хьааьннад из, иштта хургда аьнна. Амма бакъда керастал даь болаш бола нах хьоабу цу тӀехьа Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, из мукъарана я, из сравнение, эрсий аьлча аьлча. Из сравнение сразу иман дилла болаш бола нах хьоабаьчул тӀехьагӀа цар хьал мишта хургда, жожагӀате болхаш хилча. Лакха волча АллахӀ бӀаргагургвац царна вообще. Е хьачукхетаргьяц царна ялсмале. Гаьна баьхачарех хургба уж Даьла къахетамах. ХӀана аьлча Даьла наӀалт тӀахинна яхараш фу яхар да? Даьла къахетамах гаьна боахалба уж яхар да. Всё. Цхьаккха тайпа дог дахар дац цар Даьла къахетамах. Цу нахах фу йоах лакха волча АллахӀа? بسم الله الرحمن الرحيم. كلا. То есть, لا яхаш ма дий Ӏарбий аьлча, нет яхар. Ну, كلا яхар вообще чӀоагӀа да, всё уже. Кхы цхьаккха тайпа никъ корабоагӀаргбац цун, уже согласие я цу сага. Иштта аьлча. Ӏарбий мотт иштта ба. إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Уж нах цу дийнахьа, цу къематдийнахьа лакха волча АллахӀах хьиджаб оттаяь, пордув оттаяь хургба хьона, йоах, бӀарга ца гуш шоай Дала, шоай Далла. То есть, жожагӀате уж дӀачубахачул тӀехьагӀа цхьаккха тайпа дог дахар дац царга, е къахетам боагӀаргбац царга. Яхилга да из. Дала ший къахетам баь цу чура араваьккха мел ванзар. ШафаӀата кӀалвоагӀар ма вий из, вай са хьоавергва, иншааллахӀ. Цудухьа шин тайпара ба. Или же ялсмале вахар ва, цу ниӀматах, дий хьона, чам эцаш волаш вола саг. Или жожагӀате вахар ва, Далла Ӏазапаца, из Ӏазап Ӏовшийташ воаллаш вола саг. Цунна къахетам гургбац, хӀана аьлча лакха волча АллахӀа бӀаргагуш волаш вола саг шийх къахетам баь волаш вола саг ва. Цудухьа шин тайпара ба уж. Оттачо, хоаттачо хаттар лу, хаттар оттаргда ма дий. Дукха нах бий укх дунен тӀа, къаьстта мутакаллимуни тоаба я. Цар оал, лакха волча АллахӀ бӀаргагургва Ӏа аьлча, дӀа бутт бӀаргагорах тара Даьла Элчано ма йоахий из. Вайга хьалуш вар Даьла Элча, Даьлеца салот-салам хилда. Цхьа простой саг вац из. Цо из яхаш хилча, хьаийца, «سمعنا وأطعنا» аьнна вай хьаэца ваджиб дар вайна. Но цу наха эцац, цар хьалхадеттар шоай хьаькъал да. Цар йоах, йоах, хьаькъалца мишта нийсдергда, лакха волча АллахӀ тара ма вай тӀаккха бетта. Бутт лакха волча АллахӀа хьакхелла ма бий, кхыдолаш дола хӀамаш хьакхелларах тара. ТӀаккха вай, дий хьона, бутта из тара веш хилча, дий хьона, ташбихь ма хулий цох, йоах, саг хьакхелла йолча хӀамах тара ва, йоах, Даьла. Даьла цхьаккха хӀамах тара ма вий. Цар из аларо дуккха, дий хьона, иблис ший тайп-тайпара наӀараш йолаш ма дий из, саг тулвеш. Всё, тара вергвац вай из, йиш яц из. Цу хьадиса инкарло ю цар. Даьла аяташта инкарло ю цар. Иштта хьал долаш ба уж нах. Цудухьа из мутакаллимуни тоабах хьакъасташ хила веза иман дилла волаш вола саг. Сенца? Иман дилларца, лакха волча АллахӀа хьааьнна долаш дола хӀама а, Даьла Элчано хьааьнна долаш дола хӀама а, хьа хьаькъало из къоабалдацар яхаш. ХӀара сага хьаькъал ийша да. Мел чӀоагӀа из Ӏилма долаш Ӏалам саг вале а. Даьла Элчано хьога хьааьннар хьаэца дезаш ва хьо. Малхал чӀоагӀа къаьга долаш, белгал болаш ба Ӏарбий меттаца хьааьннад хьога из, нийса долаш. ХӀаьта из хьа ца эцаш нах нийслу. Цудухьа имам Бухаречо, Муслимо дийцача хьадисагахь доагӀа из хьадис. عن جرير بن عبد الله дийцад из, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: «كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم». Тхо дар, йоах, цхьан дийнахьа Ӏокхайша дагӀаш Даьла Элчанца, Даьлеца салот-салам хилда. ТӀаккха цар багӀар мишта хиннад аьлча, Даьла Элчано хьааьнна долаш дола хӀама сиха хьаэцари, кӀезига хӀамаш цунга хеттари, шоаш ца кхеташ болаш бола хӀама дий, геттара чӀоагӀа хаттанза доацаш долаш дола хӀама, из дӀахаттари мара хиннадац. Иззал чӀоагӀа эздел гӀулакх леладеш хиннад цар Даьла Элчанца. Иштта уж Ӏокхайша багӀаш Даьла Элчано дӀааьннад царга мишта хургда. «فنظر إلى القمر». ТӀаккха Даьла Элча дӀахьежар, йоах, беттагахьа. Бутт эша этта латташ хиннаб биза болаш. То есть полнолуние хиннай из, сийрда болаш хиннаб из бутт. «ليلة 14». То есть 14-гӀа йолча бийса яр из, йоах. Вай да-кх айямул бийд яхаш вай дувцаш денош да-кх, тахан марха кхоабаш. Кхо ди да-кх уж, деций, хӀара бетта доагӀаш да, юкъера денош. По лунному календарю оал цох, 13-й, 14-й, 15-й аьле оал царех. Царех да ераш. Ер бийса я царех хинна йолаш. «فقال», тӀаккха Даьла Элчано аьлар, йоах, Даьлеца салот-салам хилда: «إنكم سترون ربكم عيانا كما ترون هذا», или «كما ترون هذا القمر», аьнна денад цу хьадисагахь. Боккъала шоана бӀаргагургдолаш да шо хӀаравар, иман дилла волаш, ялсмале баха болаш ма нах ба, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа бӀаргашца, «عيانا» яхар, из яхар да именно. «عيانا», бӀаргашца бӀаргагургда шоана, лакха волча АллахӀ бӀаргагургва шоана. Из бутт бӀаргагорах тара, хьалхашка къаьга болаш, белгал болаш бола бутт бӀаргабайнаб-кх Элчан асхьабашта. Ер хьадис, йоах Ӏаламнаха, Даьла Элчано иштта хьаалар дий, дизза цу дешашца, уже кхы ваха моттиг йолаш вац, йоах, саг, укхунца иман ца диллача, Ӏаькъал ца эттача. Хьа хьаькъал хьалха ца тетташ, Даьла Элчано яхар хьаэца дезаш ва хьо цига уже. Ер хьадис-м имам Бухаречо, Муслимо дийца хилар, укхун иснад сахьихь хилар, ер достоверно хилар, валлахӀи, шеко йолаш дац, йоах Ӏаламнаха. Именно цу бабагахь, цу разделагахь доагӀаш дола хьадис да ер. Цудухьа «كما ترون هذا» аьнна алар дий, «هذا» аьнна пӀелг дӀахьекхаб Даьла Элчано цу беттагахь. Шин тайпара да ер риваят. «هذا» аьнна пӀелг дӀахьекхаб цо. «هذا» яхар «это» яхар да Ӏарбий Ӏаьдалах. Цудухьа Ӏаламнаха соцадеш да из Ӏакъидатагахь. Лакха волча АллахӀ гургволаш хилар иман дилла болаш болча наха кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ялсмале чу, из царна эггара чам болаш, мерза долаш дола ниӀмат долаш хилар. То есть эггара чӀоагӀа дукха дезаш долаш дола хӀама хургда из царна. ИншааллахӀ, царех долда вай. Иштта дийцад хьадис. عن صهيب بن سنان الرومي яхаш сахьаби хиннав. Из чӀоагӀа хьадис дий, хьадувцаргахьа чӀоагӀа хиннав из сахьаби. Цунна хезад ер Даьла Элчангара. Даьлеца салот-салам хилда, ер хьадис. Даьла Элчано фу йоах: «إذا دخل أهل الجنة الجنة». Ялсмале гӀоргболаш бола нах, ялсмале баха хьакъ долаш болаш бола нах, уж ялсмале бахачул тӀехьагӀа уже дӀанийсбенна цу чу, ялсмале мел гӀоргвар. «نادى مناد». Кхайкаш вар кхайкаргва, йоах, тӀаккха. То есть малейкех ба уж кхайкаргбараш царга. «إن لكم موعدا عند الله». Лакха волча АллахӀа гарга моттиг я шоана. Шоана кийчъяь, именно шоана кийчъяь моттиг я из. ТӀаккха يريد أن ينجيكموه. Шо кӀалхардаха безам болаш, лакха волча АллахӀа моттиг я шоана кийчъяь. ТӀаккха из аьнначул тӀехьагӀа فيكشف الحجاب. Хьиджаб тӀера дӀайоаккхаргья йоах тӀаккха. АллахӀ бӀаргавайнача баш хьалха. АллахӀа къамаьл дергдолаш ва аьнна хьадаьдар вай дӀаяхача урока хӀаравар. Ну, бӀаргагуш хьавергвац, гургвац царна АллахӀ. Ну, гаргавоалавергва АллахӀ. ХӀара деза ший даь долаш дола хӀамах жоп дергда. Ну, укхаза ераш ялсмале баха болаш бола нах ма бий, иман дилла болаш бола нах ба, даькъала хинна нах ба. Царна тӀера пордо дӀайоаккхаргья йоах АллахӀ бӀаргавайташ. Ше. فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم جل جلاله. Цул хозагӀа долаш дола хӀама кхы дайна хургбац уж йоах, цул чам болаш долаш дола хӀама. Лакха волча АллахӀ бӀаргагурал совгӀа. ЧӀоагӀа цецбаьнна хургба уж цу хӀамах, сов чӀоагӀа из хоза хеташ. ثم تلا هذه الآية, цул тӀехьагӀа ер аят дийшар йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Цу наха, дика хӀамаш леладаь болаш болча наха, даккха хоза хӀама леладаь болаш болча наха совдаккхар ниӀмат укх ялсмале чу. ХӀана аьлча укх дунен чу дика хӀама даьд цар, уж совдаккха хьажав из дика хӀама. ХӀана аьлча из гӀирта вац, дий хьона, нахага из дӀахьокхе, наьха духьа из леладе. Из гӀиртав АллахӀ раьза ве. Бусалба наха дог лаза саг ва цига вувцаш вар. Цудухьа цу хьала тӀа даьхка долаш дола хьадисаш, тахан вай дийца лаьрхӀа са ядергдоацаш дукха хьадисаш да, Ӏаламнаха белгалдеш. «Шархьу Сулам аль-Вусул» яхаш дола жайна чу хьоаду уж дерригаш, иншааллахӀ, Ӏалам саго. Цудухьа вай кхетадеш дар фуд, из лакха волча АллахӀа белгалонашца, Даьла элчашца, цун элчанаша хьаяхаш долаш дола хӀамаш, хӀаьта Къуръан аяташца Ӏодешаш долаш дола хӀамаш харц деш болаш бола нах тахан а болаш ба. Цар хьаэцац уж хӀамаш. كلا, царех фу йоах тӀаккха? إنهم عن ربهم لمحجوبون. Уж лакха волча АллахӀа дӀакъайлабаьха хургба хьона. Пордув оттадаь, бӀаргабайтаргвац царна АллахӀ. Из ниӀмат царна хургдац. ХӀана аьлча, бала кхаьча боахкаш бола нах ба уж. Лакха волча АллахӀа лорадолда вай, цу нахах ма долда вай. Лакха волча АллахӀ бӀаргагургволчарех долда вай, иман диллачарех долда вай. ТӀаккха хьоаду Ӏаламнаха шафаӀат. Цу шафаӀат яхаш долаш дола хӀаманца иман диллар мишта да? Хьанна из хургда, хьанна из дергда из шафаӀат? Маца из хургда шафаӀат? ШафаӀат яхар заступиться дар яхар да. Сага заступиться деш оалий? Хьадисагахь доагӀа-кх, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, аьннад-кх цхьан дийнахьа Ӏохайна вагӀаш, Ӏодехьа воаллаш. Цхьа саг хиннав, тӀабувхача гӀирса, дий хьона, геттара чӀоагӀа хоза волаш, хьайоагӀаш дуфий хьаж йолаш, эздий волаш, къонах Ӏоводаш лаьттав-кх. Даьла Элчано аьннад: «Къонах, фу аргдар оаш?» — аьнна. «Ер дикача тайпан саг ва ер, — аьннад, — хьавена моттиг йолаш, шортта рузкъа долаш саг ва ер, — аьннад, — тахан ер вахача, укхо сага заступиться деча, шафаӀат деча, заступиться дар яхар да из именно. Укхо дош аьлча, укхун дош къоабалдаь дӀаэцаргдар наха. Саг кӀалхарвоаккхаргвар укхо. Ер наьха наӀарга тӀавахачул тӀехьагӀа саг еха, — аьнна, — моллагӀа моттигашка, моллагӀча наха саг хьалургьяр укхунга, — аьнна. Иззал эздий саг ва из», — аьнна. Даьла Элчано хӀама аьннадац. ВагӀав Даьла Элча хьал, хьикмат мишта да Даьла Элчан. Цу шафаӀатанца долаш дола хьикмат. Къаьстта цу хьадисагахь ловш дар саг, саг ма вий ше вувцаш вар. ШоллагӀа Ӏодехьа воаллаш лаьттав цхьаькха, къе волаш, беркъе волаш, тахка хӀамаш йолаш, тӀаювхаш, тийга. Тиша хӀамаш хиннай-кх уж, геб воаллаш, бухь болаш. Цхьан риваятагахь иштта воагӀа. Ӏодехьа воаллаш, цу къонахчох фу аргдар оаш, аьннад Даьла Элчано ший асхьабашка. ТӀаккха цу асхьабаша белгалваьв из саг. Де, из саг, дий хьона, иштта хьанехк даьча тайпа ва, иштта ва из. Цо шафаӀат даьчул тӀехьагӀа къоабалдергдар цун шафаӀат. Бегвоаккхаргвар из нах, цо дош аьлча. Цо саг йийхача, саго саг лургьяр цунга, аьнна. Иштта саг ва из, аьнна. Даьла Элчано фу аьннад тӀаккха? Из тхьовра дӀавахар вий оаш, эздий ва яха волаш вола къонах, вӀаьхий ва яха волаш вола къонах, шафаӀат къоабалдергдолаш вола къонах, саг хьалургволаш вола къонах. Уж миссел де лаьтта букъ тӀа хьаледза Ӏоотта моттиг йоацаш хилча, дий, цу къонах кхоачаргбар уж, шоллагӀа вахачунга. Цудухьа рузкъанга, таронга хьажаш хилац къонах. ШафаӀат къоабалдаьдар аьнна хилац къонах. Къонах хул лакха волча АллахӀа гарга из веза вале. Даьлах кхерарца. Цудухьа «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». ШафаӀат хьадаьд цигача, именно цу хьадисагахь. То, что саго заступиться даьчул тӀехьагӀа, аьнначул тӀехьагӀа, цу шафаӀат къоабалдергдолаш хилар. Моттиг хилар да из саг. Амма бакъда, ер моттиг, хӀанз вай хьадергдолаш дола шафаӀат, лургьяц сага. лакха волча АллахӀа гарга баха болаш болча наха мара. Царех цаӀ ва вай Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда цунна. Цунна хургда шафаӀат. Дика да, шафаӀат тайп-тайпара метташка хьоадаьд из. Лакха волча АллахӀо пурам хьа ца денначул тӀехьагӀа саго шафаӀат дергдац цхьанне сага. Лакха волча АллахӀа йоах: «قل لله الشفاعة جميعا». Ӏа дӀаала царга, йоах, АллахӀа да деррига шафаӀат, массанена, ший мел болча наха дергдолаш шафаӀат. АллахӀа эггара хьалха заступиться дергдар. АллахӀо лора ца ваьр гӀоргмача ва ялсмале. АллахӀо лора ца ваьр жожагӀате мел лорлургвац. Укх дунен чухь иштта да из. Цудухьа Ӏаламнаха оал, маца хургда шафаӀат аьле. Эггара хьалха кхетаде деза вай шафаӀат Даьла пурам ца хилча хулаш доацилга. АллахӀа пурам хьаделча мара дергдац из. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Тахан вай Аятул-Курси я-кх ешаш. Цу Аятул-Курсигахь доагӀаш дола аят да ер. Малав из шафаӀат дергдар лакха волча АллахӀа гарга цун пурам доацаш? То есть АллахӀа пурам хилча мара дергдац цо шафаӀат. Даже Даьла Элча тӀехьа, Даьлера салот-салам хилда цунна, шийна пурам ца делча, пурам денначул тӀехьагӀа мара шафаӀат дергдац Даьла Элчано. Из Даьла Элча ма вий, Даьлера салот-салам хилда цунна. Цудухьа: «وما من شفيع إلا من بعد إذنه». ШафаӀат дергдар ма вац хьона лакха волча АллахӀа пурам денначул тӀехьагӀа мара. То есть АллахӀа пурам делча мара шафаӀат дергдац. Цхьаькха аятага: «وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا». Масса малейк да, йоах, дукха малейкаш ма дий сигаленашкахь. Цар шафаӀато пайда бергбоацаш цхьанне сага, е кхоачам бергбоацаш. ХӀана аьлча малейкаш вайна ха ма хой, иман дилла болаш болча наха уж дуӀа деш долга, уж къахетам бехаш долга лакха волча АллахӀага. ХӀана аьлча цар хьадисагахь доагӀа, ший бусалба воша ха ца ховш, къайла волаш цунна, дий хьона, цо цунна дика хӀама дийхачул тӀехьагӀа, из миссел лелахь цунна яхаш, малейкаш оттарг лакха волча АллахӀо. Из вехаш. ХӀана аьлча ший бусалба воша дуӀа деш ва из. Цунна дика хӀама дехаш, цунна дика хилча бакъахьа хеташ. Харц из ваьнна вале, нийса из вале, шин хьал тӀа. ХӀана аьлча цхьан хьал тӀа мича хул нах? Е къинош деш хул, е дика Ӏамал еш хул. «إلا من بعد أن يأذن الله». Лакха волча АллахӀо пурам делча тӀехьагӀа мара. Лакха волча АллахӀа пурам делча мара хургбац пайда беш шафаӀат, деш долаш дола шафаӀат. «لمن يشاء ويرضى». Шийна лайначоа, ше раьза волчоа мара лургдац лакха волча АллахӀа пурам из шафаӀат де. Цхьаькха аятагахь йоах: «ولا تنفع الشفاعة عنده». АллахӀа гарга цхьанне шафаӀат пайда беш хургдац цхьаннена. Цхьаннена пайда беш хургдац. «إلا لمن أذن له». Шийна пурам денна мел воацар, разрешени енна мел воацар, эрсий Ӏаьдала аьлча. Разрешени хьаеннай цунна шафаӀат де аьнна лакха волча АллахӀа. ТӀаккха заступиться цо дой, иншааллахӀ, къоабалдаьд цун шафаӀат. Кхы дӀахо гӀулакх хургдац. ТӀаккха хьанна хургда шафаӀат аьнна оал Ӏаламнаха. Маца хургда аьлча, АллахӀа пурам долча мара хургдац, къематдийнахьа хургда, хургдий. Хьанна хургда из аьнна. Цигача дуккхача Ӏаламнаха дийцад, из шафаӀат лакха волча АллахӀа гарга баха болаш бола нах бий, солихьунаш, шухӀадааш, къаьстта элчарчий шоаш шафаӀат де денна болаш бола нах ба из. Амма бакъда Даьла элча хьакъоаставаьв, эггара хьалха цунна из лургдолаш хиларца шафаӀат. Юкъера къоастам беш долаш дола шафаӀат аьннад цох. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа уж нах, уж хьацаркховдале Ӏочубаха, Ӏазап Ӏовшаш, йӀовхал Ӏовшаш бохкача хана, дуккха пайхамараш болча гӀоргба уж, вай Даьла элчанга кхаччалца хьатӀабоагӀаргба уж. ХӀаравар хургва ший дегӀ дехаш цу хана. Элчарчий хургба, нафси, нафси яхаш. Ва са дегӀ, са дегӀ. Аз де хӀама дац шоана, согара ма деха яхаш. Хьадисашка иштта, иштта даьхкад къамаьлаш. Даьла элча мел воацар. Даьла элчано аргда, Даьлера салот-салам хилда, аз дехаргда лакха волча АллахӀагара, цо сона пурам долча. Цунна денна хӀама да из. Цудухьа лакха волча АллахӀо йоах: «لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا». Къахетаме волча АллахӀа гарга къамаьл деш цхьаккха хургвац, цо пурам хьадаллалца, пурам долча мара. Оалаш дар бакъдолаш дола хӀама оаргдац цу дийнахьа саго. Укх дунен чу тахан даре де аьнна саг Ӏооттаваьчул тӀехьагӀа, даре де яхар, допрос эца яхар да цу саго. Хьо из Ӏооттаваьчул тӀехьагӀа, нагахьа санна хьо Ӏехалургва аьнна цунна хете, ший дегӀ лорадеш де, шийна шафаӀат де тарлу, е кхычо дӀаваха цунна шафаӀат де тарлу, из лоравеш. Харцо ювцарца. Хьона хӀама чу хов, цо ювце, хьо бакълув мотташ ва из, наха а хет из иштта. Къайлаваьккхав цо из саг, лораваьв цо из, лораваьвий, АллахӀагарга из делургдац. ХӀана аьлча АллахӀ хьо хьакхаллалехь Ӏа фу дергда ховш ва. Къевларгвац хьо, яхар да из АллахӀ. Цхьаькха метташка: لا يملكون الشفاعة. Уж шафаӀат доалахьа деш бац хьона уж, йоах. Цар кара дац из шафаӀат, яхар да, заступиться де. إلا من اتخذ عند الله عهدا، عند الرحمن عهدا. АллахӀа, къахетаме волча АллахӀа гарга чӀоагӀо ийца мел воацар. ЧӀоагӀо ийцараш ба шоашта пурам деннараш, лакха волча АллахӀо шафаӀат де. Кхы бац. Дика да, хьанега дайтаргда шафаӀат? Хаттар отт. Малув шафаӀат шийна лургдар? Вай аьлар тхо, Даьла Элча ва аьнна. Цох шафаӀатул-Ӏузма оал. Доккха долча шафаӀат да из, аьле. Лакха волча АллахӀо йоах эггара хьалха: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. Цар шафаӀат ма дергдац хьона, лакха волча АллахӀ раьза воацаш. То есть АллахӀ раьза хиларца мара дергдац шафаӀат. Цхьаькха метташка: يومئذ لا تنفع الشفاعة. Цу дийнахьа пайда беш хургдац шафаӀат цхьанне дар. ГӀертаргба ма нах кӀалхарбаьнначул тӀехьагӀа, шоай гаргара нах из де кӀалхарбаха гӀерташ. Ну, бухьаргбац лакха волча АллахӀа. АллахӀагара дех, заступиться де. Пурам хьаденна дац. ЧӀоагӀа де да из. Шийна фу хургда ца ховш вола саг мишта хургва наха заступиться деш? إلا من أذن له الرحمن. Къахетаме волча АллахӀо шийна пурам денна мел воацар, разрешени денна мел воацар. ورضي له, лакха волча АллахӀ цунна раьза хинна из пурам дала. АллахӀо ше раьза волчунна мара лургдац из пурам. قولا, цо оалаш долаш долча хӀамах. Иштта доагӀа из. Цудухьа лакха волча АллахӀо Даьла Элчан метта тӀа гӀолла дани шафаӀат даьчарех долда вай. ХӀана аьлча шафаӀат вайна ца дой, мо да вай гӀулакх. Ну, шафаӀат дергда, шафаӀат дӀакхоачаргда иман дилла болаш болча наха, мел дукха цар къинош даь дале а, уж къахетам баь нах хуле, лакха волча АллахӀо царех долда вай. Цудухьа важно да из Ӏаламнаха иман диллаш хилар. ШафаӀат доагӀаргдолаш хилар. Къаьстта шафаӀат хьанна дергда аьлча, ахӀлул ихлас болаш бола нах бий, цӀена Даьла духьале йолаш болаш бола нах, тавхьид долаш бола нах я, муваххьидунаш, лакха волча АллахӀ цаӀ веш болаш бола нах, мел дукха цар къинош хьадой а, тоба деш ма бий уж, хӀана аьлча цӀена Даьла духьа ду цар шоай деш долаш дола тоба а, еш йола Ӏамал а, царна хургда шафаӀат, иншааллахӀ. Кхычарна хургдац. ХӀана аьлча уж боацаш бола, кхыболаш бола нах мишта хьоахабу лакха волча АллахӀа: ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. ХӀана аьлча зулам деш болчарна вац хьона, йоах, уж лорабе болаш бола нах цу къематдийнахьа. КоравоагӀаргвац царна, яхар да из. ولا شفيع, е заступиться даь дош аьнна хотя бы. Лорабергвар тем более воагӀаргвац кора, хӀана аьлча цу дийнахьа, дий хьона, хӀаравар ударгва. ШафаӀат де аьнна, просто дош ала аьнна саг тӀехьа коравоагӀаргвац цу хана. Зулам деш болаш бола нах малагӀа ба? Ширк деш болаш бола нах ба. ХӀана аьлча, зулам фуд аьлча, إن الشرك لظلم عظيم аьннад. Вай хьалха дӀаяхача урокашка дийцар из. Доккха долаш дола зулам ширк да. Цул доккха зулам де йиш яц кхы саго. Зина де йиш я саго, саг ве йиш я саго, хӀама лочкъае йиш я саго. Дукха хӀама де йиш саго йиш яций, доккха зулам да-кх из, деций, наха. Боккха бохам ба из, лаьттан букъа тӀа оттабеш болаш ба. Амма бакъда ширкал доккха долаш да, бохам бий саго бергбац, хӀана аьлча цо ширк деш хилча, ширк цо деш хилча, цул доккха зулам дац цо наха. Шийца цхьана кхы а, дий хьона, кхыболаш бола нах буг цо жожагӀате дӀачу. Цу тайпара волаш вола саг кхераме ва. فما لنا من شافعين. فما لنا, тахан вац вайна, аргда йоах цу наха. ШафаӀат дергдолаш болча нахах саг вац вайна вообще, вайна заступиться де саг вац вайна, хӀанз дисар вай укхаза, аьнна. Иштта аргда цар. ولا صديق حميم. Е вайна духьал оттаргволаш вола, хьамим яхар, имеется в виду, хьона духьал отташ, хьо лораеш волаш вола саг ва-кх из. Дезе герзаца, дезе дегӀаца, хӀама тохарца духьал отташ, хьо лораергволаш вола саг коравоагӀаргвац цигача. Садикъ аьннад, садикъ доттагӀа ва. КоравоагӀаргвац цу хана. ДоттагӀа цхьанне хургвац цигача. ХӀана аьлча да воӀах ударгволаш хилча, кхы шийла воӀал деза кхы фу хургда даьна, дукхагӀа дезаш а. Цу хана да шийгара хӀама дехар кхераш хургва ший воӀах. Иштта йоах. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Царна пайда беш хургдац хьона шафаӀат деш болчар шафаӀат. Пайда хургдац царна из. Сенна? АллахӀа пурам хьаденна дац из де. Е из де баьхкача делургдац царна, бухьаргбац уж де. Шоашта фу хургда ца ховш лелаш нах ма бий уж. Цудухьа из шафаӀат дукха дийцад из. Даьла Элчано денна долаш дола шафаӀат хьоадаьр вай, аш-шафаӀатул-Ӏузма оал цох. ШафаӀатул-Ӏузма яхар доккха долаш дола шафаӀат да, переломни долаш дола шафаӀат да из. Уж къематдийнахьа халонаш наха тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, наха уж къематдийнахьа халонаш лоацалуш бисачул тӀехьагӀа Даьла Элча волча боагӀаргболаш ба нах. Даьла Элча волча боагӀаргба уж. ХӀана аьлча, Ӏарша кӀалха Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал, сужуд де Ӏооттаргва. Сужуд де. Лакха волча АллахӀа дагатайса долаш дола дешаш дий, АллахӀ хеставир цо. Тахан укх дунен чу цхьанне сага хац уж дешаш. Даьла Элчанна дагатувсаргда уж кхоана къематдийнахьа. Хьадисагахь иштта доагӀа. Цхьанне сага могаргдоацача тайпара АллахӀ хеставергва Даьла Элчано. ХӀана аьлча шийна пурам лургдолаш. Лакха волча АллахӀа. АллахӀа фу аргда тӀаккха? «ارفع رأسك», хьай корта хьалайбе аргда хӀанз. ХӀана аьлча сужудагахь волаш, сужуде этта волаш, дехаш ба из лакха волча АллахӀага. Хеставеш из АллахӀ. Хьажал, Даьла Элча ва хьона из. Даьлера салам-моаршал хилда. Цо из аьнначул тӀехьагӀа корта хьалайбергба йоах Даьла Элчано. «وقل», хӀанз ала, хьай ала воаллар ала хӀанз, хьай деха воаллар согара хьадеха. «يسمع», хьогара хозаргда хьона хӀанз. Хозаргда яхар, хьа яхаш долаш дола хӀама хьахозаргда хьона, къоабалдергда хьона хӀанз. Хьаала. «وسل», хьайна дезаш долаш дола хӀама деха. «تعط», лургда хьона. ТӀаккха Даьла Элчанга из яхаш вар лакха волча АллахӀ ма вий уже. Лакха волча АллахӀа яхаш долаш дола хӀама хьакхоачаш хулаш да. ВаллахӀи, шеко яц цунгахь. «واشفع», заступиться де царна, беха уж. «تشفع». «تشفع». ШафаӀат къоабалдергда хьогара, заступиться дергда Ӏа уже. Лорабергба Ӏа нах. Ӏаламнаха аьннад, шафаӀат тайп-тайпара хургда шафаӀат аьнна. То есть цхьа дуфӀа хургьяц цун, Ӏарбий Ӏаламнаха дуфӀа яхар, за раз дергдац шафаӀат. ЦӀадаьчул тӀехьагӀа юха кхы а сужуд деш, юха АллахӀа юха кхы а пурам луш, кхы а нах бехаш, кхы а нах бехаш, иштта дуккхаза дехаргда из, яхар да из Даьла Элчано. ХӀана аьлча къематди доккха да из, къематди. Дукха адам хургда цига чу. Цхьан шафаӀатаца кӀалхарбаьхачул тӀехьагӀа нах кхы а шафаӀат дергда Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. ХӀана аьлча дерригача Ӏаламана къахетамна вайта ва Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда. ТӀаккха шафаӀат даьчул тӀехьагӀа Далла Ӏаьса болаш бола нах шорта хургма бий, дукха хургма бий уж. Иман дилла нах берригаш мичаб? Иман диллараш лоралуш ба, къинош де ца хьожараш ба уж, разный цар степенаш иманагахь. Бусалба нах бусалба ба, къинош хьадеш болаш ба. Доккхий къинош даьраш хургба, тоба деш, юха хьадеш, тоба деш. ЗӀамагӀа долаш дола къинош дараш хургба. ТӀаккха Даьла Элчано фу йоах хьажал, Даьлера салам-моаршал хилда, шийга хаьттачул тӀехьагӀа. «فيحد لي حدا». Доазув оттадергда сона, йоах лакха волча АллахӀа. Примерно ерал нах дий хьона шафаӀат даь, заступиться даь, кӀалхарбоахаргбола жожагӀатен нах. «فأدخلهم الجنة». ТӀаккха лакха волча АллахӀа ялсмале бохийтаргба уж нах, йоах. Даьла Элчан шафаӀат къоабалдаь дӀаийца. Цудухьа аьннад цох الشفاعة العظمى. Уж халонаш дӀа а йоагӀаш, переломный момент из йолаш дар къематдийнахьа, шафаӀат даьчул тӀехьагӀа. Атта деш уже. Иззал хало кхаьчачул тӀехьагӀа. Иштта из хьадис Ӏочакхдаллалца, юха-юха доазув оттадеш, юха сужуд деш, лакха волча АллахӀа, Даьла Элчано. Юха лакха волча АллахӀа хеставеш, юха дехаш. ТӀаккха дий хьона пурам луш лакха волча АллахӀа уж кӀалхарбаха. Иштта хьааргда. ТӀаккха Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро йоах яхаш, صلى الله عليه وسلم: «من أسعد الناس بشفاعتك؟» Малав эггара чӀоагӀа гӀадваха кӀалхарваьнна волаш вола саг, счастливый волаш вола саг мала хургва хьа шафаӀатаца? Даьла Элчанга дӀахетташ ва Абу ХӀурайрат ер хьадисагахь. قال, Даьла Элчано йоах: «من قال لا إله إلا الله». لا إله إلا الله дӀааьнна волаш вола саг ва из, ший дега чура, خالصا من قلبه. ЦӀена ихлас долаш, цӀена Даьла духьа долаш дӀаоалаш. Пайда дац саго لا إله إلا الله، لا إله إلا الله яхаш дукха яхар яхаш. Цун маӀан цо кхета ца дой, цо хьадехаш дола хӀамаш цо къоабал ца дой. ЦӀена дега чура цо из яхаш дийце, пайда дац из. Цох алац иман дилла саг. Дукха ма бий тахан لا إله إلا الله дӀаоалаш ширк деш. والعياذ بالله. Лакха волча АллахӀаца. Дукха нах ба бидӀа мукаффира, керастал тӀадахьаш долаш дола бидӀат наха кхайкадеш, из леладеш. لا إله إلا الله дӀаоалаш цу юкъе. Тхо бусалба нахах да яхаш. Вот, из шафаӀат хургда, إن شاء الله, саго дега чура لا إله إلا الله дӀаоале, цо хьадехаш долаш дола хӀамаш хьакхоачашде хьожаш. Вай хьалха дӀаяха урокашта дӀадолалуча хана хьоаяр-кх уж условеш. БархӀ яр уж, или ворхӀ яр уж. Уж ерригаш къоабалъеш. ТӀаккха Ӏаламнаха хьоаду цун доакъош малагӀаш хургда аьнна, цу шафаӀата. ШафаӀат тайп-тайпара ма дий из. Вай товр хьоадаьр дар الشفاعة العظمى, из доккха долаш дола шафаӀат да из, хьалха дергдолаш дола шафаӀат да из. Эггара хьалха Даьла Элчанна пурам лургдолаш дола шафаӀат да из. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа духьалкхийтта нах латтача хана, Ӏазап, халонаш царна тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, Уж халонаш царна тӀера дӀаэш долаш дола шафаӀат да из. Из Даьла Элчан хургда из. Даьлера салот-салам хилда. Цудухьа المقام المحمود аьннад цох, сий долаш долча Къуръан чу. Хестаме, лерхӀаме йолаш йола моттиг я из, аьнна, Даьла Элчана енна яр, цунна енна йолаш йола моттиг. ХӀана аьлча, иззал долаш дола адам, иззал Ӏазап луш долаш дола адам кӀалхардаккха далар яхар доккха хӀама да. Даьла Элчанна мара лургдац из, Даьлера салот-салам хилда. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: «عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا». Лакха волча АллахӀа лувш дар фуд? Хьо кхоана къемат маьхьшаре адамаш лохкача хана, нах оттабаьча хана, наха Ӏазапаш озача хана, дикагӀа йолаш йола, лерхӀаме йолаш йола моттиг хьона яларца. ШафаӀат да из. Иштта хьадисашкахь доагӀа, тхьовра хьадир-кх из, дуккха пайхамарашка гӀоргба аьнна нах, уж халонаш шоашта тӀакхаьчачул тӀехьагӀа. Хьадисашкахь доагӀаш да, уж тайп-тайпара хьадисашкахь дийцад, нах хьазар кхолла кхехкаш боахкача хана, нах кхерам чубесса болча хана, хӀанз кӀалхардаргдац тхо, хӀанз уже дӀадаьннад тха дар аьнна хетача хана. ГӀоргба уж, йоах, эггара хьалха болча хана: «Хьо Абул-Башар ма вий хьо, ва Адам». Адам-пайхамарга гӀоргба уж, Ӏалайхиссалам. Ӏа аьннар дӀаэцаргдар, лакха волча АллахӀа ший кулгашца кхелла ма варий хьо. ШафаӀат де тхона, аьнна. Деха тхо лакха волча АллахӀагара, ер Ӏазап тхона тӀера дӀаэцаргдолаш, тхона юкъера юкъ йоаккхаргйолаш, соцадергдолаш ер хӀама. ХӀана аьлча, вӀалла дӀа ца доалаш дола де хала деций? ВӀалла дӀадоацаш дола де да из, вӀалла дӀадаьнна ца доалаш. Дим хӀанз цу сахьате дӀа ма доале вайна, из де дӀаьха хургда чӀоагӀа. Иштта аьлча, дий хьона, ла аргда: «نفسي، نفسي». Са вӀаштӀехьдаргдац из. Сай дегӀ дехаргда аз лакха волча АллахӀагара. Согара ма деха, са вӀаштӀехьдац шо. ТӀаккха гӀоргба уж, йоах, Нухь-пайхамар волча. Хьо ма варий من أولي العزم. Эггара чӀоагӀа болаш бола пайхамарашта, элчашта юкъера ма варий хьо. Халонаш лайначарех ма варий хьо. Деха тхона. Заступиться де тхона, аьлча, вӀаштӀехьдац ше. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа тӀа а ваха, из деха пурам денна вац из, Даьла элча санна. Иштта ИбрахӀим-пайхамара тӀа гӀоргба, цо иштта аргда. ИбрахӀим-пайхамар тахан вай да ва-кх из. ИбрахӀим-пайхамар. Цунгара хьадаьннад деррига, дий хьона, динул хьаниф. Лакха волча АллахӀ цаӀ веш долаш дола дин. Ше мел болаш бола элчарчий даь долаш дола даӀват ма дий из, АллахӀ цаӀ ве аьнна, шоай Ӏибадаташкахь. Иштта Мусайга гӀоргба, йоах, тӀаккха, Ӏалайхиссалам. Муса-пайхамар мел дукха нах хьоахаваь ва Къуръан чу. Цун вахаргахь мел хинна долаш дола къиссаташ, тола сураташ долаш хьоадеш. Вайна хьехам хургболаш, хьокхам хургболаш цунах. Иштта волаш вола Мусайга бахача, Муса, са вӀаштӀехьдаргдац. Согара ма деха. Могаргдац шийна. Иштта гӀоргба, йоах, Ӏийса волча, Ӏийса-пайхамар волча, Марьям воӀ. Марьям воӀ хӀана аьннад цох? Да воацаш, наьна кер чу хьо лакха волча АллахӀа хьакхеллар ва из. МаӀа саг ца кхеташ, кхалсагах. Иштта волаш ва Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунга бахачул тӀехьагӀа: «ВӀаштӀехьдаргдац, نفسي، نفسي, са дегӀ, са дегӀ. Сайна фу хургда хац сона». Иззал чӀоагӀа кхерам болаш дола де да из, хьал пайхамараш ба уж, عليهم الصلاة والسلام جميعا. ТӀаккха гӀоргба Даьла элча волча, Даьлера салот-салам хилда. Даьла элчано фу аргда тӀаккха? «أنا لها». Со цу шафаӀата ва, аргда. Сона деннад из шафаӀат. Дехаргда аз лакха волча АллахӀагара. Сужуд даь вай тхьовра дийца долаш дола хӀама дувцаргда. Эггара хьалха лакха волча АллахӀ хеставергва Даьла элчано, Даьлера салот-салам хилда, цхьанне адама е жина хоалургдоацаш дола дешаш дий АллахӀ хеставе аьнна. Е дагатоссаргдоацаш дола дешаш. Уж АллахӀо дагатайса. ХӀана аьлча АллахӀ хестаме ва. Даим цӀена хоастам бе везаш ва из АллахӀ. Е хьадисаш дийцад имам Бухарийс, Муслимо, في الصحيحين доагӀаш дола хьадисаш да ераш. Цудухьа шафаӀат яхар доккха хӀама да из. ШоллагӀа доагӀаш дола шафаӀат да тӀаккха. Ер доккха дола шафаӀат, дӀадаьнначул тӀехьагӀа доагӀаш дола шафаӀат да. Даьла элчано заступиться деш дехар лакха волча АллахӀагара. Ялсмален наӀараш хьаела аьнна. Хьажал, кӀалхарбаьнначул тӀехьагӀа доалаш дац нах. Лакха волча АллахӀагара дехаш ва Даьла элча, Даьлера салот-салам хилда, уж наӀараш хьаела. Иман дилла болаш болча наха хьай къахетамца. Не, Ӏа я аз я Ӏамалца. Даьла элчанга саг гӀортаргмача вий, мел чӀоагӀа вай дика хӀамаш даьр дахьте. Из гӀалатах лораваьр ма вий. Из ва, дий хьона, шафаӀат дехаш вар лакха волча АллахӀагара. ТӀаккха Даьла элчано йоах, эггара хьалха ялсмале чу дӀачувоагӀар Даьла элча ва. Из наӀ хьайийллачул тӀехьагӀа дар да ер уже. Иштта эггара хьалха дӀачугӀоргдолаш дола умматех уммат да Даьла Элчан уммат. ХӀана аьлча Даьла Элчано хьааьннад из, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Кхыдолаш дола умматаш соцадаь латтача хана дӀачугӀоргба уж. Цудухьа Даьла Элчано фу йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, саг ца йоалаеш багӀачарга: «تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم». Оаш йоалаелаш шо дезаргдолаш, шоана безаргболаш бола кхалнах. Бераш дергдолаш бола кхалнах болх белаш, хӀана аьлча кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа кхыдолаш дола умматашта хьалхашка со кураллаш еш хургва, йоах. Хьажал, са уммат мел доккха да яхаш. Ма ша АллахӀ, ма доккха хӀама да-кх из. Деррига умматаш юха соцадаь, Даьла Элчан уммат дӀачудохийта яхар ялсмале чу. Цул доккха, чӀоагӀа совгӀат хургдац укх уммата денна. Къахетам ба из. Иштта Къиссатул-Исраъ вал-МиӀраж дувцаш хьадис да-кх имам Бухаречо дийца. Даьла Элча сигале ваьккхача хана, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Муса пайхамар волча сигале из кхаьчача, ер Муса ва, цунга салам де аьлча, салам деннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. «السلام عليكم», аьнна. Цо юхадерзадаьд из: «وعليكم السلام», аьнна, хӀана аьлча التحية إسلامية, бусалба наьха приветствие иштта хила деза. Даьла Элчано вайна хьийхача тайпара. ТӀаккха Даьла Элча дӀаваха Сидратул-Мунтахьа, лакхе йолаш йола моттиг я-кх из. Цига из дӀаводаш латтача хана, уже Мусах дӀакъаьста, дӀаводаш латтача хана Муса вийлхав, мухь баьнна, бӀаргех хий Ӏоухаш. Юха сецав Даьла Элча тӀаккха, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Юха сецаве со, юха вуг со, аьнна, из волча. ХӀана велх хьо, фу даьд хьона? Цхьаккха пайхамаро ца даьр ма дий Ӏа дер. Аьлча, дий хьона, хьох къахеташ велх со, аьннад цо. Хьона тӀакхаьча хӀама кхаьчадац цхьанне пайхамара. Азал чӀоагӀа хало я Ӏа ловш латтар. ХӀана аьлча, из уммат доккха хӀана хулаш да из? Даьла Элчано йоккха халонаш лайнаб дера. Ший къамано из араваьккхача, харц а вича, тӀом хьоабеш духьал, гаргара болаш бола нах боабеш цунна. Цунна ца хулаш хало йиса яц цхьаккха тайпа. Хила йиш йолаш хало йий, из хьахиннай цунна, цу Даьла Элчанна. Даже дезал тӀехьа байнаб цунна из дийна волаш. Тахан цхьа дезалхо венначул тӀехьагӀа лоаларгдар сага. Иштта волаш ва Даьла Элча цаӀ. Цхьа хьал из да йоах Ӏаламнаха цунна. ШоллагӀа долаш дола хьал да, укх уммата тӀадилла долаш дола хӀама доккха долаш дар. Велхаш хиннав Муса. КхоалагӀа долаш дола хӀама да йоах Ӏаламнаха. Из Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, дукха нах цо кӀалхарбоахаргболаш хилар. Тхьовра вай хьоадаь шафаӀат да из. Дукха нах ялсмале бугаргболаш хилар е цо. Эггара доккха долаш дола уммат ер хургдолаш хилар е. Из ше де аьттув ца балара велхаш хиннав, аьнна, Муса. Иштта доагӀа из хьадисагахь. Цул тӀехьагӀа из хьадис Ӏочакхдоалаш хьоаду ламазаш тӀадахкар. Уж хиннад 50 ламаз вай уммата. Тахан вайна пхи ламаз де хала ма дий чӀоагӀа маьждиге. Амма бакъда Муса пайхамар волча Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа, сона хов, са уммато, дий хьона, даь дац хьона, Ӏаьза хиннад хьона са уммат. Могаргдац хьа уммата аз чакхдаккха. Вале юха вахе АллахӀагара деха хьайна, уж ламазаш дей де аьнна, тӀера даха аьнна. 40 ламаз кхача Ӏадден хиннад. Цул тӀехьагӀа юха веча Мусас юха цӀагӀа цу тайпара аьнна, юха ваха, лакха волча АллахӀ волча. Иштта Ӏодоахаш уж ламазаш, Ӏодоахаш ламазаш, пхе ламаз кхача Ӏокхаьчача, юха венав Муса пайхамар волча Даьла Элча. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из юха веча, могаргдац хьа уммата ер дӀадахьа, пхи ламаз яхар доккха хӀама да хьона. Юха вахе дей де ала хьайна ер лакха волча АллахӀага аьлча, хӀанз, аьннад Даьла Элчано, Ӏех хет сона, аьнна, духьал ваха. Хьажал, Даьла Элча мел сий долаш ва, мел Ӏех хеташ ва АллахӀагарга. Цудухьа ва из лерхӀаме, цудухьа лургда цунна шафаӀат. ТӀаккха цо фу аьннад? Е ламаз дайта хьожаргва со царга, аьннад. ТӀаккха тӀехьа кхайкад цунна. ТӀехьа кхайкача малейкаша аьннад: из ламазаш дий хьона тӀадахка хинна долаш да 50 ламаз. Цу 50 ламаза маьл хьабоалаш да хьона уж пхи ламаз, аьнна. ХӀана аьлча, цхьа ламаз эттаниг кхача совдоаккхаш хилар хьабелгалдеш да из цу хьадисагахь. Иштта веза волаш вола Даьла Элча ва из, Муса пайхамар тӀехьа вийлха шийна. Сов чӀоагӀа халонаш цунна кхоачаргйолаш дар. ХӀана аьлча къематдийнахьа тӀехьа нах кӀалхарбоахаш хургва Даьла Элча. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха доагӀа шафаӀат. Шоашта, дий хьона, лакха волча АллахӀо кхел болаш бола нах ба уж, цу къематдийнахьа, всё уже, кхы царех даха дог дац, жожагӀате бохийташ ба уж, аьнна. Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, юха сужуд даь лакха волча АллахӀа, юха хеставе из лакха волча АллахӀа, дехаргда йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, уж нах ялсмале бахийта, аьнна. ТӀаккха лакха волча АллахӀа жожагӀате баха хьакъ долаш бола нах бий, чутовса аьнна цу чу. Уж юха байташ а да йоах, чу ца товсаш, кӀалхарбахаш, ялсмале бахийташ. Ер кхоалагӀа долаш дола шафаӀат да. То есть ялсмале наӀараш уже хьайийллачул тӀехьагӀа. Вай саг тахан ялсмале дӀачувахача тӀехьа юха дӀалхор вицлургвар. Вайна кӀезига паргӀато бӀаргайча дицлу. Иштта натура я вай, иштта хьакхелла да вай лакхаволча АллахӀа. Амма бакъда Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда, иштта хургвац. Ший уммат дагадоаллаш хургва. ДиълагӀа долаш дола шафаӀат да йоах. ЖожагӀате нах дӀачубахачул тӀехьа уже. Ер уже шоашта кхел яь, цу шафаӀата кӀалха ца болхаш, чубахараш ба уже, Ӏазап озадеш, такхдеш болаш бола нах ба ераш. ХӀана аьлча къинош хьадаьд, тоба даь дац цар. Или тоба даьд, лакхаволча АллахӀа гешт даь дац. Иштта хила йиш ма йий. Цу тайпара болаш бола нах Даьла Элчано бехаргба йоах, кӀалхарбаха уж нах. Дийхачул тӀехьа лакхаволча АллахӀа кӀалхарбоахаргба уж нах йоах. То есть жожагӀате бахачул тӀехьа чура арабоахаш бола нах ба уж. Уж мишта хургба аьлча, яга йолаш тов йий, из санна болаш, Ӏаьржа болаш, сов чӀоагӀа баьга. Цул тӀехьа чутувсаргба уж йоах, саг дийна везаш долаш дола хий дий, цу чу. Иштта доагӀа из. Нахрул-Хьая аьннад цох цудухьа. Цу чу а тесса, хьатӀайоалаш йола хӀама йий, дӀайийна хьатӀайоалаш йола хӀама. Из санна хьатӀаваьнна цӀена волаш хургва из йоах, къаьга волаш. Из хьадис дӀаьха да дувца велча. Иштта ялсмале вахийтаргва из саг йоах. ТӀаккха тӀехьа ялсмале чу гӀоргволча сага хьоам йий цига цу хьадисагахь. Иштта да. ТӀаккха пхелагӀа долаш дола шафаӀат да, ялсмале баха болаш бола нах. Дуккха ниӀматаш хургба ялсмале. Цу ялсмале степенаш я цун. Даражаташ оал царех. ХӀана аьлча жожагӀате даржа даракаташ да, лохе йолаш йола моттигаш я уж. Иштта ялсмале даражаташ да, степенаш, лакха хьалха волаш. Даьла Элчано дехаргда, Даьлера салам-моаршал хилда, ялсмале бахача наха лакхера йолаш йола моттигаш ле царна аьнна. Эггара къегӀа волаш вола саг, эггара лоаца долаш дола ниӀмат долаш вола саг, укх лаьттан букъа тӀа эггара вӀаьхий волаш вола саг вий тахан. Дукха ниӀматаш да-кх цун, деций, дукха хӀама доалахьа деш ва-кх из. Из долаш хургва из аьнна. Далла иттанег хаш сов доаккхаргда цунна из цул тӀехьа. Из эггара тӀехьа дӀачуваха волаш вола сага, ялсмале дӀачуваха волаш вола сага хьал да из. Хьадисагахь иштта воагӀа из саг. Иштта уж даражаташ хьасовдаккха царна аьнна, шафаӀат дергда Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. Из пхелагӀа долаш дола шафаӀат да. ЯлхлагӀа долаш дола шафаӀат хьоахаду тӀаккха. Из шафаӀат да керастал даь болаш болча наха дергдолаш дола шафаӀат Даьла Элчано. ХӀанз хоаттачо хаттар ма лой. Далла къахетам бергбац аьнна нах ма бий уж. Ялсмале хьачукхетаргьяц аьнна нах ба уж. Даим цӀена жожагӀате боагӀаргба аьнна болаш бола нах ба уж, царна мишта дергда шафаӀат Даьла Элчано? Хьадисагахь мишта доагӀа? ШафаӀат дехаргда йоах цу наха. Царех цаӀ ва керастала тӀехьа кхелха волаш вола, цун даь-воша. Абу ТӀалиб ва из, веций? Со сай дина тӀера а ваьнна, дий хьона, сай даьша леладаьча дина тӀера а ваьнна, дий хьона, кхелха ваьнна, оалийтаргдац аз укх нахага аьнна, из шоаш аьнна волаш кхелха ва из. Ла илахӀа иллаллахӀ дӀаала, аьлча шийга Даьла Элчано, са узаш уллача хана. Из Ӏа оале, дий хьона, хьона могаргда сона хьона шафаӀат, дий хьона, веха. Заступиться дергда аз аьнна. Цу хьакъехьа аят ма дессадий, хьона тӀехьа дӀакхайкадар да, иман диллийтар тхогара да аьнна, лакхаволча АллахӀа. Дегаш хьаделаш вар, иман чудохийташ вар лакхаволча АллахӀ ва. Дегаш хувцаш вар. Амма бакъда Даьла Элчан тӀехьа таблигӀ ар-рисала или иблягӀ ар-рисала. Рисалат дӀакхайкадар мара дац. Сий долаш дола Къуръани суннати. Из дӀаийцар кӀалхарваьннав, дӀа ца ийцар декъаза ваьннав. Иштта да. Цудухьа из Абу ТӀалиб, тахан кераста волаш кхелха вале, Даьла Элчан чӀоагӀа гӀо даь саг ма вий из, Даьла Элчан тӀаэтта саг ва из. Даьла Элчано эггара хьалха даӀват дӀакхайкадеча хана. Амма бакъда Даьла Элчан пурам денна хургда, цу ший даь-вешийна шафаӀат де аьнна, деш долаш дола Ӏазап дайде аьнна, жожагӀате чу. Ши ког мара латтаргбац цун цу жожагӀате чу, йоах. Эггара лакхе йолча моттигашка хургва из. Цу шин кого хьателаш йолча йӀовхалах хьакхехкаш цунна. ВалӀиязу биллахӀ, Дала лорадолда вай. Цудухьа из шафаӀат, иштта доагӀаргда из шафаӀат. Ӏаламнаха тайп-тайпара дийцад из шафаӀат. Лоацца аьлча, шафаӀата болх иштта ба. ТӀаккха хьоаду Ӏаламнаха, саг дӀачугӀоргвац цо яь йолча Ӏамалца, ялсмале чу аьнна. Оал ма оалий саго, дукха Ӏамал еш саг ва из, хӀара саг-м ялсмале гӀоргва аьнна. ГӀоргвац. Лакхаволча АллахӀа къоабал ца еш, йита тарлу из Ӏамал. Вайна хӀама чу хов цун ният. Наха духьа еш я цо из, АллахӀа духьа еш я цо из. Даже АллахӀа духьа еш яле а. ХӀана аьлча, хьадисагахь воаккх саг. Дуккха заман чухь. Цхьачар 900 лет аьннад, цхьачар 1000 шу аьннад. Ӏибадат даь волаш вола саг ва-кх из лакхаволча АллахӀа. Ламазе лаьтта волаш вола, сужуде лаьтта волаш вола саг. Из хьавоалаву лакхаволча АллахӀа духьал. Хьавоалаваьчул тӀехьагӀа цунга лакхаволча Лакха волча АллахӀа, ер Ӏамал яьй Ӏа, ер даьд Ӏа, ер даьд Ӏа, ер даьд Ӏа, даьд аз. Хьа духьа даьд аз ер. Действительно, даь хургда цо из АллахӀа духьа. Са къахетамца ялсмале дӀачувахийта ер аьлча, а дац саго, цига уже дий хьона нафс да цун. Кура ваьннав из. Аз ер Ӏамал яьй, аз къахьийгад действительно. Укх Ӏамалца гӀоргва со ялсмале. Аз действительно яьккхай из ялсмале. Заслужить яьй аз, аргда цо. Ер Ӏамал хьаяьй аз, аьнна. ТӀаккха фу аргда лакха волча АллахӀо? Дика да, аз хьо дунен чу вахача хана ниӀматаш деннад хьона укх дунен чу. Лакха волча АллахӀо ма йоахий: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». АллахӀа ниӀматаш лархӀа увттий, лоархӀа лургдац шоана уж укх дунен чу. Могаргдац шоана лоархӀа. Хьаэца, аргда тӀаккха цунна цхьа бӀарг са. Цунна аз денна долаш дола бӀарг са дий цун бӀаргагора. Из хьаийзе мизан тараза тӀа Ӏодилла, цо яь йола Ӏамал Ӏодилла. БӀарг са Ӏодиллача тӀехьа доккха ниӀмат ма дий из. Перевесить дергда. Цо даь Ӏамал цхьаккха хургьяц. ДӀачутасса из жожагӀате, аргда, ниӀматашта шукр даь дац цо, аьнна, Ӏибадат даь дале а. ТӀаккха фу хургда? Велхаргва из саг. Дехке варгва из ше яьннача хӀамах. Хьай къахетамца вахийта со ялсмале, яхаргда цо. ТӀаккха аргда лакха волча АллахӀо: са къахетамца вахийта из ялсмале. ТӀаккха мара гӀоргвац ялсмале. Дала къахетам баьчарех долда вай. Цудухьа Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда, цу Ӏамалца, из кӀезига Ӏамал яле, дукха Ӏамал яле, гӀоргвоацаш хилар саг. «قاربوا وسددوا». Гарга гӀолаш Ӏамал ярца лакха волча АллахӀа, дуккха къахьегарца. «وسددوا». Мекъа ма лелаш, кӀорда ма делаш, яхар да из. То есть Ӏамал хьаелаш. «واعلموا», шоана хилда, «أنه لن ينجو أحد منكم بعمله». Цхьаккха кӀалхарваргвац шух ший Ӏамалца. Цхьа саг. Цхьаннена могаргдац кӀалхарвала. ТӀаккха хаьттар, йоах: «يا رسول الله, ва Даьла Элча, ولا أنت, хьо а тӀехьа кӀалхарваргвеций цу Ӏамалца?» Аьлча, Даьла Элча мишта хиннав бийсаш дийнъеш? Ӏайшата йоах, رضي الله عنها, из Даьла Элча цхьан дийнахьа из бийса дийнъеш ламаз деш латтача хана ностараш, уж итӀаяр цунна, йоах, сов чӀоагӀа йиста лакха волча АллахӀа. Ай, ва Даьла Элча, аьннад Ӏайшата, хьо ма вий, аьннад, хьалха дӀадаха долаш дола къиношта хьай гешт даь, тӀехьа хургдолаш дола къиношта лораваь. ХӀана ду Ӏа ер сов чӀоагӀа Ӏибадат, аьнна. Ай, АллахӀа шукр деш лай хила мегац со, аьннад лакха волча АллахӀа. Ай, Даьла Элчано, то есть, Даьлера салот-салам хилда. Хьажал, Даьла Элча ва, гӀалатах лораваь ва, ялсмале гӀоргволга ховш ва ше. АллахӀа шукр деш ва из, хӀаьта Ӏибадат деш. Хов цунна цу Ӏамалца ше гӀоргвоацилга, из тоъаргйоацилга шийна. Но хӀаьта АллахӀа шукр деш, Ӏибадат деш ва из. «ولا أنا», аьннад, со а вац, аьнна, со а гӀоргволаш вац цига, цу шафаӀатаца. «إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل». Лакха волча АллахӀа ший къахетамца из хьасовъяьккха, къахетам баь, ший камаьршалца со ца вахийте. Хьажал, Даьла Элчано из яхаш хилча, дӀахо фу дувцаргда из наха? Из Даьла Элча ма вий. Цхьаькха риваятагахь йоах: «ولا أنا», со а вац ялсмале гӀоргволаш. «إلا أن يتغمدني الله منه برحمة». Даьла къахетамца сона из Ӏамал хьасов ца йоаккхе. То есть ший къахетамца сона из къайла ца йоаккхе, из Ӏамал, яхар да из. Цунца мара гӀоргвац со. «واعلموا», шоана хилда, «أن أحب العمل إلى الله أدومه». Лакха волча АллахӀа гарга шоана хилда, АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал малагӀа я аьлча, даим цӀена ца хадаш йола Ӏамал. То есть массахана йолаш йола Ӏамал я-кх из. Мел из кӀезига яле а саго ютац из Ӏамал. АллахӀ раьза вар духьа хьаю цо из, кӀезига ца хеташ из. Из кӀезига хӀама сагӀийна телар да хӀара Даьла денна. Тахан 100 рублей цхьаккха дац сага сагӀийна дала. Амма бакъда хӀара Даьла денна цо из теларо дий, хӀара Даьла денна сагӀа денна ва аьнна дӀаязва из. Иштта да хьона АллахӀа мара ца ховш йола Ӏамал, кӀезига Ӏамал я из. Допустим, цхьа ракаӀат витр ламаз да-кх, эггара кӀезига долаш дола сайгӀат ма йий из витр ламазгахь. Цхьанне сага хац из, хьонеи АллахӀа мара. ХьалгӀатте бийсан доагӀа из, или Ӏовужалехь доагӀа из. Цхьан риваятагахь иштта доагӀа. «أوصاني خليلي» яхача хьадисагахь. Са доттагӀчо сога васкет даьр кхаь хӀаманца, аьнна. Царех цаӀ дар из витр ламаз дар. То есть, Ӏовужалехь аьнна, Абу Дарда из аьннад-кх из. Абу Бакра из аьннад. Даьла Элчано васкет даьр сога, цӀаккха со хадаргвоацача цу кхаь Ӏамалах, аьнна. ХӀара бетта аз кхоккха ди кхоабаргдолаш, шоллагӀдар витр ламаз ца деш са Ӏовужаргвоацаш. КхоалагӀдар малагӀа да? Ховш саг ваций? Аз аьннад вай. Духьа ламаз. Ма ша АллахӀ. لا قوة إلا بالله. Уж кхо Ӏамал лакха волча АллахӀа дукха езачарех я. Цудухьа шийна дукха безаш болаш бола ший новкъостий бий, Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда царна, уж Ӏамалаш хьехаш хиннай царна, Ӏомаеш хиннай царна. Царех цаӀ я ер витр ламаз. Витр ламаз 11 ракаӀат долаш хила йиш я, витр ламаз ворхӀ ракаӀат долаш хила йиш я, пхи ракаӀат долаш хила йиш я, кхо ракаӀат долаш хила йиш я. Имам ШафиӀий мазхӀаба ши ракаӀат долаш витр ламаз я, цхьа ракаӀат витр ламаз долаш да. Кхо ракаӀат витр ламаз ду, цхьа аттахьият дешаш тӀехьа. ХӀана аьлча Даьла Элчано нахьи даьд, Даьлера салот-салам хилда царна, из витр ламаз маьждига ламаза тара ма делаш из аьнна. Ши аттахьият дешаш цу чу. Иштта долаш да. ТӀаккха йоах: وإن قل, из мел кӀезига яле а из Ӏамал. Даже саго, дий хьона, ший дегалца, дий хьона, лакха волча АллахӀа деш дола шукр. АлхьамдулиллахӀ цо оалаш хиларе, кӀезига я из Ӏамал. Но лакха волча АллахӀа хьайоаккх из ший къахетамца. Иштта да наькъа тӀа уллаш йола кхера бале, кхыйола хӀама, или наха новкъарло еш йола хӀама саго дӀаяккхар. Из кӀезига из Ӏамал яле, ин ша АллахӀ, лакха волча АллахӀа совйоаккхаргйолча Ӏамалех Ӏамал я из. Цудухьа Ӏаламнаха йоах: ونودوا, хӀанз хоаттачо хаттар ма лой, Ӏамалца ялсмале гӀоргвац аьлча, аят ма дессадий? Ӏамалца ялсмале чу дӀачугӀо аьнна аьлар лакха волча АллахӀа. Цига чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ونودوا أن تلكم الجنة. ТӀабехаргба йоах цу хана иман дилла болаш бола нах, ялсмале чу хьачудола оаха аьнна. ХӀана аьлча марха кхаьба болаш болча наха хьадисагахь доагӀа, Райян яхаш йола наӀ хургья, ялсмален наӀ. Из хьайийлла, марха ахӀлой, марха кхаьба болаш бола нах ба-кх уж, хьачудола оаха яхаш тӀабехаш уж. ГӀазот даь болаш бола нах, Фирдовсул-АӀла, лакха йолча ялсмале чу чубола яхаш. Уж тӀабехаш, уж хьадисаш, Даьла Элчано дийца. Цунна тоам беш да ер аят. أورثتموها, шоана доалахьа яь уже, шоана наследие яь укхунах яхар да из уже. АллахӀа шоана яь. بما كنتم تعملون, оаш леладаь долаш долча хӀамах. То есть Ӏибадаташ оаш даь долаш дола. АллахӀа къоабалдаь Ӏибадат дӀаийцар ва из. Амма бакъда ший къахетамца хьасовдаьккха из Ӏибадат. Цудухьа йоах, хьалха вай хьоадаь долаш дола хьадисашкахьеи, укх аятагахьеи духьал долаш хӀама дац Ӏаламнаха. Лакха волча АллахӀа Даьла Элчан метта тӀа гӀолла дани шафаӀат даьчарех долда вай. АллахӀа ший езагӀа йолча ялсмале, лакха йолча ялсмале, сийдола йолча ялсмале, Фирдовс яхача ялсмале чу нийсдолда вай, хӀанз тахан вай укхаза вӀашагӀкхетарах тарра. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.